Kemudian di antara istri-istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedelapan ialah Ummu Salamah. Ummu Salamah ngaran sidin Hindun binti Abi Umayyah bin Al-Mughirah. Nah, jadi bini Nabi kita yang kedelapan pulang adalah Ummu Salamah. Ada di antara fadail atau khasais, keistimewaan atau kelebihan Ummu Salamah. Nah, di antara khasais fadail Ummu Salamah itu di antaranya yang pertama, wakanat Ummu Salamata min asyrafin nisa'i nasaban li'annaha min Quraisyin. Ummu Salamah itu termasuk orang yang paling mulia perempuan. Jadi bebinian yang mulia di antaranya Ummu Salamah, bini Nabi nang ke-8 di kitab kita. Nasaban menjihad keturunan, nasab silsilah. Nah, mengapa li'annaha min Quraisyin ya? Karena Ummu Salamah itu darahnya darah Quraisy, bukan darah biru. Ulun melihat di dalam kitab tarikh ada 6 bini Nabi nang keturunan Quraisy, sisanya kada Quraisy. Yang pertama Khadijah itu Quraisy. Yang kedua Aisyah itu Quraisy. Kemudian yang ketiga satu Khadijah, dua Aisyah, ketiga Hafsah anak Sayyidina Umar, kemudian keempat Saudah, kelima Ummu Habibah, samalam anaknya Abu Sufyan, Quraisy gitu tak. Nah, pagi ini pun yang keenam Ummu Salamah. Ummu Salamah itu ternyata darah biru juga, orang mulia juga keturunan, yakni keturunan bubuhan Quraisy. Nah, tadi kita lihat binnya. Jadi Ummu Salamah itu ngaran sidin Hindun, anak daripada Abi Umayyah, anak daripada Al-Mughirah. Mughirah. Nah, coba pian pulpen, ambil kertas nggih. Kalau kada pulpen, kada kertas, gunakan pulpen yang ada. Pulpen yang ada tuh ya utak akal. Gitu. Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam. Qalam itu kalau kami belajar lugat, qalam itu pulpen. Sekalinya tafsir qalam itu akal. Jadi allazi 'allama bil qalam, yang Allah melajari manusia itu bil qalam, dengan akal. Nah, manusia berakal, cara mensyukuri nikmat akal bawa belajar. Berarti punya orang kada menuntut ilmu, berarti orang tuh kada mensyukuri nikmat akal. Bahkan ulun lihat di dalam kitab Sulamu Taufik, di antara dosa seikungan awak itu di antaranya adalah tarkus salah, meninggalkan sembahyang. Jadi orang kada sembahyang tuh dosa seikungan awak. Ya kan dosa tuh ada dosa di mata aja nang berdosa. Ada dosa di tangan aja berdosa. Ada dosa di kamaluan aja nang berdosa. Ini kada
mulai ujung rambut ke ujung betis berdosa. Apa tak? Tarku salah, meninggalkan sembahyang. Yang kedua, tarku talabil ilmi, orang yang meninggalkan menuntut ilmu agama. Nuntut ilmu ini wajib. Ulun ngira juhur asar aja wajib. Ulun ngira behaji bejakat aja wajib. Sekalinya nuntut ilmu gitu wajib. Karena talabul ilmi faridatun. Kalimatnya faridah, sigat mubalagah, wajan fa'ilun, tambah di taknya tuh tak mubalagah, bukan tak litaknis. Jadi talabul ilmi faridatun, nuntut ilmu tuh wajib bener. Nah, arti kitabnya minta nuntut ilmu tuh wajib bener. Ala kulli muslimin wa muslimatin. Nah, ditetap. Nah, jadi si Ummu Salamah ini orang nang mulia keturunan. Kita gunakan pulpen, pulpen di tangan atau pulpen di utak pian. Ada bisi kertas, punya kadeda hati pian ulah kertas. Coret-coret di hati. Kita mudahan tak bawa bulik. Punya kabur berarti hilang. Nah, kita. Nah, pian andaki al-Mughirah. Kan ada bacaannya tadi. Hindun binti Abi Umayyah bin Mughirah, ada kalau di kitab. Nah, Mughirah itu panahakan 3. 1 Abu Umayyah. Abu Umayyah tadi ada Allah Abu Umayyah. 2 Al-Walid. Al-Walid. Panah yang ketiga Hisham. Nah, ulun ulang, barangkali anak sidin ada yang lain. Mughirah tuh kita panah 3. Abu Umayyah sudah, Al-Walid, kemudian yang ketiga Hisham. Nah, Hisham panahakan ke bawah, tulisi Abu Jahal. Berarti Abu Jahal tuh apa tuh lawan nang Ummu Salamah tuh kaina dulu. Habisakan dulu cuurnya. Jadi Hisham itu panahkan ke bawah Abu Jahal. Berarti Mughirah itu kayaknya Abu Jahal. Karena si Mughirah itu beranak Hisham. Hisham itu anaknya Abu Jahal. Kemudian ada kalau Al-Walid. Al-Walid panahkan ke bawah, ngaran sidin Khalid. Ada kalau Khalid bin Walid, anu Saifullah, pedangnya Allah. Inteta menaklukkan Persia, yang menaklukkan Romawi waktu Khalifah Sayyidina Umar. Khalid bin Walid. Bahkan Khalid bin Walid ini pernah mengalahkan Nabi Muhammad apabila perang Uhud. Asalnya menang Nabi, cuma Khalid bin Walid ini pintar, orangnya cerdas. Tuyuk sidin harta di bawah Jabal Rumat itu. Dinta apa ada bepaling memutar gunung ya, sangkaan sahabat yang lain kalah sudah kabur. Dinta turunan maiti harta atau turunan ujar Hamzah jangan turun, Nabi Muhammad belum izini turun. Nah ngaran kada asik kada kawai, apalagi kada turun tuh anu harta. Naik Khalid bin Walid, apa ada nang di atas gunung, nang di bawah di panahnya banyak mati syahid. Itu di kitab. Cuma nak kita syahid Khalid bin Walid masuk Islam. Abu Jahal kada masuk Islam. Nah kemudian Abu Umayyah panahkan ke bawah, beanak Hindun. Hindun itu dalam kurung Ummu Salamah. Nah pertanyaan ulun,
Hindun tuh apa lawan Abu Jahal? Sepupu sekali, abah sama abah beda sanak. Berarti Hindun tuh apa lawan Khalid? Sepupu sekali juga. Ternyata Hindun jadi bini Nabi Muhammad. Jadi bini Nabi Muhammad. Nah dinta. Jadi nang kita sahid berarti menunjukkan Ummu Salamah min asyrafin nisa nasaban. Jadi orang nang berdarah biru, orang nang keturunan harat. Siapa tuh? Ummu Salamah. Nah itu cuurnya sama itu. Nah satu dulu. Kita perlu juga membaguskan nasab, membaguskan keturunan, gitu, membaguskan keturunan tuh bagus. Ini pundukan nih mudahan alim-alim, amin ya Allah. Nah mengaji-ngaji nih. Nah cuma pundukan nggih punya ilmu alim, cari keturunan yang bagus. Keturunan bagus itu di kitab Fathul Mu'in itu 2 buting. Satu bintu alimin, yang kedua bintu solihin. Coba buka Fathul Mu'in. Bintu alimin wa bintu solihin. Anak orang alim atau anak orang saleh. Sidin kada alim kada, cuma ketujuh banget hadir kuliah subuh. Gitu. Digawil-gawil paman dihiga tuh nah. Kecuur dulu. Kalau kok ada jodoh. Didetak. Itu ngarannya bintu salihin ngarannya. Apalagi nang dasar salih juga ada sidin. Nah, didetak. Jadi bintu alim. Jadi bintu alimin anak orang alim. Binta. Cuma pundukannya mau nyama unting anak orang alim dirasa-rasa dulu diri. Alim kada paraet. Kalau kau mintuha betakon paraet. Nah, zeta. Atau bintu solihin anak orang saleh. Kada papa mencari keturunan saleh itu mudahan anak cucu kita saleh salihah. Karena waladul asad singa itu kada beranak kecuali anaknya singa juga. Ular tuh punya beranak anaknya ular juga. Kita mengharap anak cucu kita orang saleh. Di mapa hendak anak cucu saleh, sedangkan kita kada saleh. Nah, dinta. Jadi di antara mensalihkan anak cucu, salihkan abah mamanya. Wa kana abuhuma salihah. Itu Qur'annya, hanyar hadisnya wa walidin salihin yad'ulah. Sama itu hadisnya. Tuhfajul aulad wa auladul aulad bi taati abi wal ajdad. Dipelihara anak, dipelihara cucu daripada maksiat, ketujuh inya beribadat, bahkan inya ketujuh nuntut ilmu. Itu gara-gara kai datunya niniknya dasar ibadat sama itu. Jadi mencari darah biru itu untuk Nabi Muhammad tuh cerdas pintar. Ternyata Ummu Salamah nih termasuk bini Nabi. Mengapa gerang keturunan nasabnya tuh dasar mulia. Kemudian yang kedua, waqanat Ummu Salamah qablan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebelum kawin lawan Nabi itu tahtar rajulis soleh, sidin kawin lawan laki-laki nang soleh. Siapa rajulun soleh itu siapa? Abdullah bin Abdul Asad. Abdullah bin Abdul Asad akhihi sallallahu alaihi wasallam pirradoah, anu desanak Nabi Muhammad sesusu. Kan Nabi Muhammad
Nggih, ada biisi mama sesusu 2 orang. Ya kah? Di antaranya Suwaibatul Aslamiyah dengan Halimatus Sa'diyah. Nah, rupanya si Abdullah bin Abdul Asad itu pernah menyusu lawan Suwaibatul Aslamiyah. Nah, berarti lawan Nabi Muhammad desanak susu. Masuk Islam Abdullah bin Abdul Asad, rajulun saleh, orang saleh. Nah, dinta. Nah, cuma ada keistimewaan si Abdullah ini. Orangnya saleh, taat, cinta lawan Nabi Muhammad. Itu ta. Bahkan di dalam kitab itu yang berdua laki bini ini termasuk sahabat Nabi laki bini nang hijrah ke Habasyah. Mirip lawan Minggu semalam. Ummu siapa? Ummu Habibah. Jadi Ummu Habibah kawin lawan Abdullah bin Jahsyin. 2 laki bini ini masuk Islam, hijrah ke Habasyah. Cuma sayangnya Abdullah bin Jahas masuk agama apa semalam? Agama Nasrani. Gara-gara apa semalam? Minuman, ketujuh minum khamar. Ketujuh teler. Lalu menyambet tidak ada agama yang paling bagus kecuali agama Nasrani. Ketujuh minum. Karena Islam mengharamkan. Nah, sama itu. Cocok lawan nafsu itu nah. Kalau Islam kan kada cocok lawan nafsu. Berjinah kada boleh, minum khamar kada boleh, berjudi kada boleh, membuka aurat bebinian kada boleh. Agama selain Islam kayaknya bebas benar, kayaknya. Nah, cocok nafsu itu dinta. Tidak ada agama yang paling bagus daripada agama Nasrani. Biasa ketujuh minuman. Nah, dinta. Nah, jadi kalau Ummu Habibah sama itu. Nah, kalau Ummu Salamah lain lagi. Ummu Salamah laki sidin langkar kada kayak lakinya Ummu Habibah. Itu murtad gitu. Nah, ini Masya Allah. Ketika perang Badar sini umpat karena luka. Nggih. Cuma lukanya tuh model bangkak gitu nah. Imbak perang Badar terjadi perang Uhud. Nah, di perang Uhud tuh rupanya luka lagi pas karena luka itu pulang. Rupanya bebangat ke jeruran. Lalu garing karena luka di perang Uhud, di perang Badar dulunya perang Uhud. Nah, ketika garing banget karena luka di kiau sidin bini sidin Ummu Salamah, mamanya Salamah dinta beparakae Ummu Salamah, apa abahnya Salamah ini kan laki bini nih. Nah, dinta. Jadi ujar Abu Salamah ngaran sidin Abdullah tadilah, Abdullah bin Abdul Asad. Iza mutu, munya aku matilah. Rupanya merasa-rasa sekolah munya aku mati umanya nggih. Wa idza mutu qalat innalillah wa inna ilaihi rajiun. Jangan kada ikam berdoa. Ini doa Nabi Muhammad. Nggih, apa doanya? Allahumma jurni. Nggih, ya Allah beri pahala ulun. Pi musibati
di dalam musibah ulun. Berarti pahala apa tuh? Pahala sabar lah. Pahala sabar. Karena orang musibah itu kan dituntut sabar. Munya sabar dapat pahala. Pinta. Apa pahala musibah tuh ulun dilihat di kitab itu paling genal. Pahalanya tuh pahalanya beluruk. Kalau hasanah kan 1 balas 10, 1 balas 70, 1 balas 700, itu masih bihisabin. Hisab itu berhitung. Kalau pahala musibah itu pahalanya bigairi hisab, kada berhitung. Ampun maaf, orang yang masuk surga karena inya sabar bala musibah itu masuk surganya bigairi hisab juga. Mengapa gerang? Pahala bigairi hisab, masuk surga bigairi hisab. Anu Tuhan kada memberiakan nang ikra kitabak. Anu jangan dibaca, jangan dibaca. Langsung ya, surga aja langsung. Mengapa gerang? Tuhan supan tanggal anu, hari anu dapat musibah. Karena yang mendatangkan musibah siapa? Allah. Allah kada hendak dibaca. Jakanya tanggal anu, hari anu membaca Quran, baca aja Tuhan. Karena yang memberi hidayah Allah, baca. Nah jadi punya ada orang dapat bala musibah, sabar inya, pahalanya bigairi hisab dan masuk surga pun bigairi hisab. Itu ulun lihat di dalam kitab tuh itu tuh. Anu beluruk, tahu juga ke beluruk? Kada berhitung lagi gajinya tuh. Pintu. Ibaratnya memberi buah tuh betenai karung. Ambil 3 biji lah durian. Itu kan dihitung artinya 3 biji. Tanai karung. Tahu juga beluruk. Beluruk tuh. Beluruk bang. Apa yuk bahasa Indonesia beluruk ya? Betumpah. Nah, beluruk artinya banyak tuh beluruk tuh pahalanya. Nah tata di kitab ta Tuhan supan membaca tuh supan karena bela bang. Nah yang kedua wahlub, ya Allah gantiakan li khairan minha, bagi ulun lebih bagus daripada itu musibah. Anu minta gantiakan. Karena setiap sesuatu yang hilang Allah gantiakan nang lebih bagus daripada yang hilang. Catatan satu, asal sabar. Sama itu wakhlub li khairan minha. Ini doa dari Nabi Muhammad ini. Rupanya berucap si Ummu Salamah. Ujar Ummu Salamah, ulun berjanji lawan pian nah. Punya pian mati ulun hendak kawin. Kadada lalakian nang orang nang sebagus daripada pian. Pian ini orangnya penyayang. Orangnya penyayang. Kada penyarikan. Lawan sapupu sekali kalau mama sama mama beda sanak. Jadi ulun hendak kawin. Ulun hendak berkumpul pian di dalam surga. Karena pian insyaallah min ahlil jannah. Karena pian luka karena perang Uhud, luka pian karena perang Badar, mati pian syahid pian, punya pian syahid surga. Ulun kada hendak tapi sah pian di surga. Bahasanya sama itu. Apa ucapan laki si dia? Ujar Abu Salamah berucap pulang, nggih, tuti'unani, ikam hendaklah taat lawan aku. Ikam hendaklah paasian lawan aku. Qalat na'am. Ujar nang si Ummu Salamah, inggih pun. Siapa kada taat lawan laki? Siapa kada sayang lawan laki? Inggih pun. Ujar nang laki pulang, idza muttu patazawwiji, munya aku mati jangan kada kawin ikam. Harapnya lalakian. Kalau kita isi bini amanya lah munya aku mati ikam mati juga. Mbak siapa ma'ruah.
Gitu. Punya aku mati ke mati juga aja. Gitu. Itu ada tuh di negara mana ulun pernah tahu juga gitu tak. Punya lakinya mati, bininya tuh dikubur hidup-hidup. Itu ngeri banget itu tuh. Gitu di daerah mana coba pian ada benuanya. Jadi bebinian tuh lakon kayak asli sehidup semati itu bang. Punya laki mati, bini itu dikubur hidup-hidup pengeluar laki. Nah itu bukan syariat gitu tak. Nah jadi punya aku mati ikam kawin je umanya kawin je. Nah dintuk kawin je ikam lah, jangan kada kawin. Anak banyak. Siapa mau si anak? Lalu berdoa. Abu Salamah tuh mengangkat tangan berdoa. Apa doanya Abu Salamah? Allahumma rzuq umma Salamah jauzan la yahzunuha wa la yu'dhiha. Ya Allah, beri rezeki Ummu Salamah akan suami yang kada pernah menyakiti hatinya, kada pernah menyedihkan inya, wala yu'dhiha, dan kada pernah menyakiti inya. Hati kada pernah sakit, awak kada pernah sakit. Wah, ada bebinian pian datang ke rumah minta banyu. Karena jadi guru tuh sama itu masdarus sikayah, tempat pengaduan orang. Gitu tak. Guru minta banyu guru supaya disayang laki guru wae. Ulun nih guru wae sebenarnya kada tahan lawan abahnya nih, kada tahan pang. Cuma nih ulun memandang anak ulun nih nah halus. Karena anak ini nah jadi ulun kawa bertahan. Jakanya kada ada anak nih guru wae ulun sudah dah cari pundukan biasa. Umpama pundukan nae gitu teh. Guru wae ulun nih guru wae kalau abahnya muntung kasar nang bungul bangsat setua bukit kamus nang kadebe itu hari-hari keluar. Ulun guru kawa menyandang. Cuma abahnya ini bukan muntung aja lagi kasar lawan tangan-tangannya. Umahajar ulun kan munya muntung kasar hati sakit, munya tangan melayang yang sakit awak lawan hati-hatinya. Ini perlu dibacakan lagu Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ya jiwa dulu nyar badan. Nih jiwa sakit, badan sakit. Cuma ulun ini jadi sabar memandang anak ulun. Wah hebat juga binian nila. Gitu tak. Dinto anak tuh pang nang dipandang. Gitu. Jakanya nang kada pandang anak tuh pisahannya sudah. Cari pundukan tuh deh. Nah gitu tak. Ayo guru minta banyu, guru minta banyu. Jadi rupanya doanya Abu Salamah ini cerdas. Allahumma rzuq umma Salamata jauzan la yahzunuha wa la yu'dhiha. Dua kalimat ya Allah beri rezeki Ummu Salamah ini laki punya aku mati kena. Satu, jangan menyedihkan inya dan jangan menyakiti inya. Berarti muntung jangan kasar, tangan jangan melayang. Itu laki nang bagus tuh. Nah laki nang bagus tuh sama itu muntung tuh jangan kasar lawan bini, lawan jablay lembut banget. Apa yang ujar sudah lawan bini umanya jangan itu lawan orang pemurah banget lawan bini pemalar padahal nang betetapas bini seorang
nang mahajenakan anak saurang bini saurang nah dinta itu pangtelah lalakian kada bersyukur tuh dintu nah dintu cuma nang hadir nih insyaallah sayang lawan bini nah dintu himo nang ditinda tuh mendengar gitu ini bulik ini bisa dibak kendaraan bisa bagi kibitan no gitu nah didangarakan tadi ujar tetap kena bulik tak jangan laki himpal pinggang laki nah dinteta pamata kariban min hazza doa kada lawas meninggal imbah berdoa itu mati laki mati sih mati laki. Nah di dalam kitab itu meninggalnya Abdullah bin Abdul Asad sepupu Nabi Muhammad lakinya Ummu Salamah si Hindun ngarannya di Jamadil Akhirah. Ini bulan ini nih. Ini bulan apa kita nih? Jamadil Akhir meninggal di Jamadil Akhir. Berarti punya habis iddah pas apa tak? Matinya di Jamadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan. Berarti di Syawal 4 bulan 10 hari entah di ujung-ujung habis iddah. Punya di kitab tuh di Syawal. Habis iddah. Sekalinya siapa nang berdatang? Abu Bakar. Sahabat Nabi Muhammad Abu Bakar. Abu Bakar ini berdatang. Abu Bakar ini kan orang berduit kalau maras kalau lawan Ummu Salamah anak banyak ya Abu Bakar nah dinta hakunkah kawin lawan aku dinta ujar Ummu Salamah ampun maaf Abu Bakar man khairun min Abi Salamah siapa orang yang lebih bagus daripada Abu Salamah aku ini cinta lawan Abu Salamah. Tidak ada orang yang lebih bagus daripada Abu Salam. Man khairun min Abi Salamah. Iya, beundur ya Abu Bakar. Kada sehari kada. Sidin kan berusaha. Kalau sapali orang perang maya tuh bang. Itu jihad ngarannya. Nah kemudian pulang sekalinya imba Abu Bakar berdatang Umar Umar iya juga kaulitoh berdatang si Umar ujar Ummu Salamah ampun maaf Umar nggih man khairun min Abi Salamah siapa orang yang lebih bagus daripada Abi Salamah tertolak juga si Umar Umar nasib sama lawan Abu Bakar minta sekalinya kali yang ketiga berdatang Nabi Muhammad di kitab tuh Nabi Muhammad seorang mendatang kalau liwat siapa ndak Nabi malamar apa ujar Ummu Salamah ujar Ummu Salamah marhaban ya Rasulullah artinya marhaban tuh selamat datang Nabi uluni Nabi ya siapa kada hendak belaki Nabi cuma uluni kedua ni belaki pian karena 3 alasan ada 3 alasan ujar Nabi apa alasan nang 3 tuh kalau kok kawa dipacahkan juga gitu. Yang pertama alasan yang pertama ulun ni orangnya pencemburuan bener kada tahan di madu bahasa kita kada tahan di madu kalau orang pencemburuan bener tuh kada kawa di madu gitu tuh ampun maaf ulun pencemburuan bener yang Nabi ya gitu. Ujar Nabi Muhammad ikan pencemburuan bener lah aku je Nabi diisi doa mustajab karena aku doa akan lawan Tuhan sehingga hati ikam hilang cemburu bener tuh hilang kada cemburu ada bagus kada juga nang benernya tanah
Cemburu bener itu kalau bahasa kita ngarannya cemburu buta. Dinta. Rupanya ada cemburu buta tuh. Cemburu buta ini kada kegempangan. Munya laki cemburu buta, bini itu kada kau keluar rumah, kada kau betul tukar. Laki cemburu buta. Jadi munya keluar rumah disunduk oleh nang laki digembok. Munya kebakaran mati bini. Itu cemburu buta tuh kada kau mana-mana bini. Cinta. Gitu cemburu buta ngarannya. Gitu cemburu itu tanda cinta. Cuma jangan buta. Munya buta kena menderita saikong. Nah, itu kan itu tah. Aku doakan ya Nabi. Didoakan Nabi. Ya jar aja. Jadi aku itu seperti ajnabiyah, seperti perempuan ajnabiyah. Jadi cemburu girah benar tuh hilang. Jadi doa Nabi Muhammad tuh dasar mustajab. Nah, dikata doa Nabi yo satu. Yang kedua Nabi ulun banyak diisi anak. Riwayat anak sidin tuh 4 ikong. Ricik-ricik. Tahu juga ricik-ricik. Halus-halus. Kapal kodok-kodok kakak kapal kodok-kodok, taksi kakandangan, anaknya bisa duduk, umanya betianan, kaya racap ngine, 2 tahun, setahun 2 ikong, bih, ya Pak, racap pang, siapa anak sidin, Salamah. Ingatakanlah Salamah tuh lelaki. Ulun menyangka Salamah tuh asal bini-bini. Lain Ummu Habibah. Jadi kan ada Ummu Salamah, ada Ummu Habibah. Kalau Ummu Habibah tuh bini-bini. Kalau Ummu Salamah tuh laki-laki. Ngatakan banyak orang Arab itu lelaki ngaran kayak mirip bini-bini. Hamzah, siapa lagi? Maisarah. Ada kalau Maisarah kawan Nabi berdagang ke Syam. Maisarah tuh kalau kita Maisarah di kampung binian, mai ya. Binian, Maisarah tuh lelaki. Hamzah, Maisarah, Talhah. Siapa lagi? Mugiroh, tadi Mugiroh. Nah termasuk Salamah tuh lelaki. Nah ingatakan adalah bahkan ulun lihat di dalam kitab munya ada orang kaguguran sunat anak tuh dingarani. Lalu timbul pertanyaan, guru kaguguran tuh kan masih sebentuk daging kah? Sunat dingarani sikit ngarannya kaguguran. Sunat dingarani, pertanyaan kan lelaki kada bebini kada kan belum berbentuk. Apa ngarannya? Di kitab itu sunat dingarani mustarak antara laki-laki dengan bini-bini. Kayak apa contoh ngaran? Nang kaya Salamah. Jadi punya ada orang kaguguran ngarani anak itu dengan Salamah. Karena Salamah itu ngaran lelaki ada, ngaran bini-bini ada, atau Maisarah. Karena Maisarah itu lelaki ada, bini-bini ada. Idah itu jasa kalambulon idah, senya dahalan. Sakambulon irus dia, senya Rustam. Ada kalau ngaran Rustam di kieu irus Rustam sekalinya. Nah diteta. Jadi ngarani itu. Jadi jangan di ngaran. Jadi lelaki kada, bini-bini kada modelnya tah. Nah itu di kitab tah. Jadi keguguran tuh di ngarani sunat. Orang tuh betianan kaguguran tuh nang sikitnya tuh di ngarani. Cuma ngarannya cari lelaki iya, bibini iya. Sama itu di kitab. Nah sudah. Kemudian pulang sambungannya. Nggih. Anu ulun banyak anak nabiya ujar Nabi Muhammad, jawabannya aku je Nabi Muhammad senang menggaduh anak yatim, ya kah? Artinya
Allah kena memberi rezeki. Nah dinta artinya ada aja rezekinya. Dua. Yang ketiga ulun nabiyai tuha, umur sidin sekitar 32an kurang lebih itu nah umur sidin nang, jadi Ummu Salamah nih kawin lawan Nabi umur 30 ke atas, kepala 3 per 40. Jadi ujar Nabi Muhammad, ikam jangan berpanggil tuha, aku tuha pada ikam. Dinta ada aja jawaban Nabi. Alhasil kawinlah Nabi Muhammad lawan Ummu Salamah, itu di dalam kitab. Yang ketiga, wa kanat Ummu Salamah min ajmalin nisa. Ummu Salamah itu termasuk paling bungas bini Arab. Bebinian di Arab itu yang diantaranya yang bungas-bungas adalah Ummu Quraisy. Kalau Arab Adnan keturunan Nabi Ismail. Nabi Muhammad itu Arab Adnan namanya. Kalau Yaman itu Arabnya Arab Qahtan. Cuma ngaran Arab tuh bunga saya beritaan. Mata gelak, hidung mancung, kanding tabel. Kadang ada langkarnya Arab tuh. Nah, cuma bedanya kulit. Kalau Arab Yaman itu kulitnya hitam manis. Arab Yaman tuh hitam manis. Ini kan Arab Yaman tuh bersuberangan lawan Habasyah, Afrika kah? Orang Afrika tuh biasanya kulitnya hitam-hitam. Hitamnya bukan hitam manis, hitam lutung. Tahu juga di lutung. Lutung tuh banget pada hirang. Lutung kakaknya hirang. Nah, nah, beda Arab Hijaz, Arab Makkah Madinah. Arab Hijaz itu Arab Adnan. Nggih, Arab juga, cuma kulitnya putih. Nabi Muhammad tuh putih. Arabnya Arab Adnan, Arab Hijaz. Nah, berarti Ummu Salamah ini keturunan orang putih, orang bungas. Ada kegampangan. Nah, dinteta langkar bungas. Bahkan Siti Aisyah pun cemburu. Aisyah aja mencemburui. Aisyah ini kan orang anum. Rasa bungas juga. Bukan rasa bungas, dasar bungas. Aisyah itu kan Humairah. Pipi itu punya sarek, timbul habang di sini nah. Mirip lawan orang Turki. Mirip lawan orang Uzbekistan. Itu orangnya putih-putih, nih habang lalaki bebini sama kayak orang bebedak, punya sarik tuh timbul gitu nah. Kalau kita punya sarik biru, hirang dulu, punya sarik biru, kucingin bukan, seorang bicara minta kajut. Nah jadi kita nih jangan penyarikan, sudah hirang dulu. Lain orang putih merangut-rangut, orang bungas. Nomor 4, wakanat Ummu Salamah min a'lamin nisa fikhan wa hadisan. Nggih, dan adalah Ummu Salamah termasuk perempuan yang alim fikih dan alim hadis. Ulun melihat di dalam kitab Ummu Salamah itu termasuk orang yang banyak meriwayatkan hadis Nabi Muhammad. Ada tiga bini Nabi Muhammad yang rancak di hadis tuh. 1 Aisyah, 2 Ummu Salamah, ketiga Maimunah. Yang 3 orang ini paling rancak meriwayatkan hadis Nabi Muhammad. Itu di kitab. Ada ulama yang menyebutkan Ummu Salamah itu meriwayatkan 387 hadis. 300 tuh ada sedikit hadis. Kita Arba'in Nawawiyah aja kan punya hafal untung 387. Di otaknya siapa? Di otaknya Ummu Salamah tuh pintar, cerdas, bini Nabi Muhammad nih, masya Allah. Dinta. Atau ada riwayat selain 387.
7. Cuma itu yang terdapat ulun 387 hadis riwayat daripada Ummu Salamah. Munya ada riwayat khilaf berarti khilaf sama itu. Ummu Salamah tuh pintar. Bahkan ulun lihat di dalam hadis, kami belajar hadis, Nabi Muhammad bercukur tahallul. Sahabat yang nang hakunnya bercukur begunting tak? Karena dianggap itu bercukur begunting itu gawian jahiliyah, bukan syariat Ibrahim. Padahal itu syariat Ibrahim. Nabi Muhammad ini masuk ke khimah, sadih sih din. Jadi ujar Ummu Salamah, apa Nabi itu nak umat disuruh bercukur ke dahakun. Anu sama ini aja Nabi ya lah. Anu ulun menyuruh pian menyarankan, bisa menyarankan ke laki, pian keluar cari tukang cukur, cukurakan rambut pian. Pian kadusa lagi nyuruh. Inggih je Nabi Muhammad keluar Nabi mangiau Nabi Arab Badawi inta cukurakan rambut, imbah becukur Nabi Muhammad rambut, sahabat pada-padanya becukur beritaan. Wow, itu siapa tuh? Itulah kecerdasan Ummu Salamah. Ummu Salamah tuh pintar. Nah, yang terakhir yang kelima, wa kanat Ummu Salamah min akhiri man mata min ummahatil mukminin. Ummu Salamah lah perempuan bini Nabi Muhammad yang tadudi mati. Sekalipun ada riwayat yang memadahkan Maimunah, cuma yang banyak meriwayatakan Ummu Salamah. Jadi bini Nabi Muhammad terakhir meninggal, yang lain meninggalan anu yang tadudi meninggal Ummu Salamah. Di kitab tuh umur sidin 84 tahun. Parak 90 panjang umur. Ummu Salamah ini panjang umur. Gitu tak. Dan sidin meninggal zaman Yazid bin Muawiyah. Ummu Salamah menamui meninggalnya Sayyidina Husain. Nabi Muhammad kan ke Syam. Nabi Muhammad ke Syam. Perang apa tuh lawan Raja Hirakla. Hirakla tuh ya Hercules. Hercules tuh ya Hirakla, Raja Romawi. Raja Romawi kedawani lo Nabi Muhammad. Angkat tangan nah. Nabi Muhammad tuh jago pada Hercules. Kedawani bang. Karena perjalanan sebulan tuh Raja Hirakla tuh dup. Hati tuh takutan lawan Nabi Muhammad. Nya tahu bang Nabi Muhammad tuh nabi. Dan Raja Hirakla itu sebenarnya hendak masuk Islam. Mendengar kisah Abu Sufyan ketika berdagang ke Syam, buka Sahih Bukhari, cuma ditangati oleh mantri, pian jangan be Islam. Parak dia be Islam. Raja Hercules itu parak be Islam. Oleh karena itu ketika perang lawan Nabi Muhammad kadewani. Nah, rupanya Nabi Muhammad itu dapat Jibril membawa tanah Karbala. Jadi tanah Karbala itu diunjuk lawan Ummu Salamah. Ummu Salamah, nah ini tanah Karbala. Ingatakanlah Ummu Salamah lah buat kebutul. Tanah ini punya berubah jadi darah. Cucuku Sayyidina Husain mati syahid. Disimpan di sidin kan lawas tuh. Nabi Muhammad tuh meninggal 60 tahun hanya meninggal 60 tahun Nabi Muhammad meninggal. Ummu Salamah tuh kada meninggal kecuali setelah 60 tahun. Berarti kan panjang lo umur tuh. Menemui Husain meninggal tuh menemui. Jadi waktu itu mendengar Sayyidina Husain dibunuh, diperiksa sidin, ternyata dasar bujur. Tanah Karbala nang di dalam butul berubah menjadi darah. Imbah berubah menjadi darah, Ummu Salamah jatuh pingsan. Setelah itu sadar, mulai situ sidin garing.
kada lawas daripada meninggalnya Sayyidina Husain, meninggallah Ummu Salamah. Kalau lawan Sayyidina Husain itu kan kada orang juga, ya kan. Ummu Salamah tuh kulanya Nabi Muhammad. Fatimah, Hasan, Husain itu ibaratnya ke rumah bini Nabi Muhammad, rancak naik ke Ummu Salamah. Karena Ummu Salamah itu kan anaknya Atikah, Atikah anaknya Abdul Muthalib, bubuhan kula. Nah itu di kitab. Inilah keistimewaan Ummu Salamah. Yang terakhir, keistimewaan Ummu Salamah. Ummu Salamah pernah melihat Sayyidina Jibril, cuma rupa Dihyatul Kalbi. Ketika Jibril berilang ke rumah Ummu Salamah, mailangnya Nabi Muhammad. Ini matanya Ummu Salamah seorang maitihi Jibril, cuma Jibrilnya rupa Dihyatul Kalbi. Cuma kada tahu bang asal Nabi nah ngucap Ummu Salamah ikam tahu lain tadi kada tahu Nabi itu Dihyatul Kalbi. Kalau sahabat pian lain Jibril. Itulah diantara bini Nabi Muhammad yang melihat Jibril adalah Ummu Salamah. Hebat Ummu Salamah ini. Nah gitu. Mudahan kita dapat berkah sidin, berkat membaca manakib bini-bini Nabi. Mudah-mudahan kita disihatakan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, mudahan ditolongi berumrah bahaji, mudahan Allah jadikan anak cucu kita, mudahan jadi orang yang saleh-saleh dan saleh-salihah, dan yang paling penting kita mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluknya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa Ighfir lana ma madha ya wasi'al Sidana waghfir lana ma madha Ya Rabbi bil Mustafa Sidana waghfir lana ma madha Karami Rabbi fanfa'ana wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.